Hello students, last time we have seen the types of ball bearing, types of roller bearing and different types of bearing. Okay, so today we are going to discuss a difference, or we can say comparison, between ball and roller bearing. So almost when we have seen the types of different ball bearing and roller bearing, that at that time we had also discussed about this, but let's revise. The rolling contact bearing, the spherical baller are used as a roller element, and here cylindrical tapered roller, cylindrical roller, spherical roller are used as a rolling element. Now nature of contact, this is a point contact and this is a line contact. Then load carrying capacity, obviously because of the line contact the load carrying capacity of roller bearing is high. And radial dimension, for the ball bearing radial dimension is more, for the roller bearing the radial dimension is less, obviously because of here this is a, suppose, just a second please. Okay, so suppose here because of, suppose this is a ball and this is roller, so obviously कि जो रोलर होगा उसकी रेडियल डायमेंशन कम होगी. ठीक है. Now axial dimension, for the ball bearing the axial dimension is less, and for the roller bearing the axial dimension is more. Okay, so this is a basic difference between ball and roller bearing. Then application, you seen everywhere, you can wherever you have seen the rolling element there is a bearing. Okay, now designation of roller bearing contact bearing, अब उसकी designation क्या है? Okay, so the rolling contact bearing is commonly designated by 3, 4, 5 digit figure. Okay, so यहाँ पे जो bearing type जो है, this first one is like bearing type. Okay, suppose यहाँ पे आप देख सकते हो 6, 2, 3 ये सब दिया गया है. So this is a deep groove ball bearing, that means it is 6, then 2 that means self aligning bearing, then 3, then 30, 31, 32 it's a tapered roller bearing. So this is a bearing type. Okay, so hope you understand bearing type. And bearing series, now what is series? So bearing series consists of load. Okay, so here 0 it means it is a extra lightweight, then 2 that is light, then 3 that is medium, and 4 is heavy weight. So if we talk about bearing series, then 0 it means an extra light series. Okay, this is the same thing you can see here. Then bore, this is the internal diameter of the bearing. So third number is 00 like 10, then it is the bore diameter 12, 15, 17 or maybe 5 into number. Okay, so this is a series, we can say bore 0, 1, 2, 3, 4. Okay, and then different types of factor affecting the selection of bearing type. So which are the factors that affect the bearing type? So first one is type of load. So it may be pure radial load, maybe axial load, so it's depend on types of load. Okay, so combine a radial and thrust load, so it may be only thrust load. Okay, then combination of radial and thrust load, this is the same thing. Then magnitude of load means the bearing is subjected to low and medium shock. Okay, ball bearing are used, and bearing subjected to heavy load, then roller bearing are यूज. ओके, जो मैग्नीट्यूड होता है उसका वो कितना रहता है, कितना अप डाउन रहता है उसके हिसाब से. ठीक है. नाउ द एलिमेंट ऑफ द शाफ्ट विथ रिस्पेक्ट टू हाउसिंग, सो दिस इज ऑल्सो फैक्टर विच इज कंसिडर्ड फॉर द सिलेक्शन ऑफ द टाइप्स ऑफ बेयरिंग. नाउ नेक्स्ट इज rigidity of the system. So few applications like machine tools, spindles, then deflection spindle introduce an error, hence it is necessary to rigidity in bearing system. In such case the roller bearing are preferred over the ball bearing. Okay, so next is operating speed and compactness. So these all are the factors which affect the selection of the bearing type. Now मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग जो अब कुछ डेफिनेशंस आने वाली है वो बहुत ही इम्पोर्टेंट है, बेसिक स्टैटिक कैपेसिटी. सो बेसिक स्टैटिक लोड रेटिंग ऑफ बेरिंग, CO. ओके, सो व्हाट इज बेसिक स्टैटिक कैपेसिटी? सो इन अ स्टैटिक लोड द लोड एक्टिंग ऑन द बेरिंग व्हेन द बेरिंग इज स्टेशनरी, मतलब सपोज समझ लो कि अभी रोटेशन नहीं हो रहा, सो बेरिंग इज अ स्टेशनरी मोड.
So when the static load acting on that bearing, it produce the permanent deformation in ball. Okay, अगर वो statically पड़ा है तो वो क्या होगा, permanently ball deform होगा वहाँ पे, which increase with the increasing load, the deformation due to Hertz contact stress. So you might have the heard this word, Hertz contact stress, that we have studied in machine design and industrial drafting. So it has been found that they established that the bearing can tolerate maximum total permanent deformation is 0.0001 time the ball diameter without affecting the performance of the bearing. Okay, so यहाँ पे basically जो यहाँ पे सब दिया हुआ है वही उसकी definition है मेन यहाँ पे, ठीक है. लेकिन ये कुछ यहाँ पे सीरीज वाइज लिखा है कि बेसिक स्टैटिक कैपेसिटी और वी कैन से बेसिक स्टैटिक लोड रेटिंग CO, it's denoted by CO. Its bearing is defined as the static radial and which correspond to the total permanent deformation of ball and race at the heavily stressed contact equal to 0.001 time the ball diameter. जो ball diameter रहता है उसका 0.001 टाइम उसका डिफॉर्मेशन होता है, that is called the basic static capacity or we can say static load rating. Okay, so it's nothing like but it's a maximum static load that bearing can take without affecting its performance. Okay, now strike back equation for basic static capacity of bearing. There is one equation that is called the strike back equation. अब ये equation जो है वो आपको डिज़ाइन डेटा बुक में भी दिया रहेगा, ये वाला equation, ठीक है. और अभी तक शायद इसको मतलब इसका सॉल्यूशन नहीं आया है एग्ज़ाम में, बट यू जस्ट फॉर द नॉलेज कि स्ट्राइक बैक इक्वेशन जो है उसके कुछ एग्जाम्पल है यहाँ पे. ओके, सो यहाँ पे सॉरी एजम्पशन है यहाँ पे. तो द रेस एंड रिजिड द रेसिस आर रिजिड एंड रिटेन देयर सर्कुलर शेप इवन आफ्टर द लोडिंग. जो उसका जो रेस होता है इन बिटवीन, ठीक है, सो इट्स शुड बी रिजिड एंड रिटेन देयर सर्कुलर शेप, वो बेंड नहीं होना चाहिए. देन बॉल आर इक्वली स्पेस्ड, ये उसका एजम्पशन रहेगा. देन बीटा इज इक्वल टू 360 अपॉन जेड. सो व्हाट इज बीटा? तो यहाँ पे वो फिगर शायद नहीं है. ओके, तो ये आप बुक में देख के वो यहाँ पे बीटा किसको बोलेंगे और वो सब दिया हुआ है. सो यहाँ पे बेसिकली ये इक्वेशन जो है वो आपको डिराइव करना है. सो एक्सक्यूज मी प्लीज. सो ये इक्वेशन जो है वो आपको डिज़ाइन डेटा बुक में दिया रहेगा, ठीक है. तो मैं पहले फ्रॉम द फर्स्ट डे आई टोल्ड यू दैट वेन एवर यू learn this subject you should have design data book and you continuously watch in design data book which equations are given and which equations are not given. So you have to remember that equations. Okay, so be with design data book. Now equivalent static loads. So what is the static load we have seen? Now what is equivalent static load? So in a static load we have assumed that only radial load is there, but what if the radial and axial load combine? Okay, so when the ball bearing are subjected to some combination of radial and thrust static load, it is necessary to convert the two component acting on the bearing into single imaginary static radial load known as the equivalent static load. Okay, so it is defined as the imaginary static radial load which if applied would use the same total permanent deformation at the most heavily stressed ball and race contact as which the occur under the actual combined loading. Now P0 is the equivalent static loading. So maximum X O FOR plus YO and FOA. So this is R for radial load and A for axial load. सो हियर ये दोनों में से जो भी मैक्सिमम है वो हमें कंसीडर करना है. सो यहाँ पे जो XO एंड YO है वो है स्टैटिक रेडियल फैक्टर एंड स्टैटिक थ्रस्ट फैक्टर. सो यहाँ पे जो रेडियल एंड थ्रस्ट फैक्टर है सिंगल रो डबल रो बेरिंग के लिए यहाँ पे दिया हुआ है टेबल में एज पर दी एंगल अल्फा, एंगुलर कॉन्टैक्ट बेरिंग के लिए, ठीक है. सो बेसिकली फाइनली जो यहाँ पे होना चाहिए फॉर द डिज़ाइन कंसिडरेशन,
बेसिक स्टैटिक लोड जो है CO, इट शुड बी ग्रेटर देन इक्विवेलेंट स्टैटिक लोड। ओके, सो ये कंडीशन फुलफिल होनी चाहिए, तभी हमारी डिज़ाइन जो है वो सेफ है, ऐसा हम बोल सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही। नेक्स्ट टाइम हम देखेंगे बेरिंग लाइफ एंड ऑल अदर डेफिनेशंस। सो थैंक यू। जय हिंद, जय भारत।